Supa oleng olaing'urani le Sidai TV etabayie saa napishana endama enkolong eduo Jumanne ontarikini 15 telapa liokuni telari lo 2022 naa kulo lomon tonkoroki kaji Vivian Kanoi. Aisapuk olameyu logira aitanyamal ilaramatak te kaunti e Samburu. Etolimutuo naa lelo parakuo ajo kegira aimaa engoloto sapuk oleng meetae enkare teina kaunti. Eibalie naa osomit lenye tenkaraki enguarrai natasapuka. Elimu ajo ore enkare naatae naa ninche eorro nchoo tenebo ing'uesi entim. Elimu ajo kepuo nchoo nkolong'i kumok egira aarun tenkaraki enkare nemeetae, neomon sirkali neisulaki ilarikok leina luboto olosho peyie eret ninche peyie etum enkare teina kaunti e Samburu. Ejo irkulie omon nchere eilepieki eilata oongarrin tiatua ele osho le Kenya naa tenkaraki olarrabal ogira alo dukuya tenkop naji ene Ukraine tenebo Russia. Elimu lomon ajo nchere nena kuapi oshi epukunye eilata naa ina peilepa tiatua ele osho le Kenya. Eibalie naa osomit iloopeny ele osho le Kenya tenkaraki bei eilata nailepa tiatua ele osho. Elimu ajo etagolo oleng uchumi tiatua ele osho le Kenya. Ejo irkulie omon nchere ore enkolong eare duo taata eloito dukuya entemata e KCSE tiatua ele osho le Kenya neidipaki aibung'a iltung'anak kumok tenkaraki empurrore eina temata naloito dukuya. Etolimuo naa orministai lenkisuma tiatua ele osho Professor George Magoha ajo keibung'i lelo pookin oitasema apurroo ina temata tiatua ele osho le Kenya. Etolimuo naa Magoha ajo ore lelo pookin oibung'aki naa kitabari kotini peyie epuoi aisitaaya tenkaraki ina arruisho. Neitabaiki lomon tonkoroki le saa napishana endama tiatua Sidai TV kaji Vivian Kanoi.